Tubamenyekanishe, tubamenyeshe, twongere tumenyekanishe ubuhinga bwo gukora umuyagankuba uvuye ku mishwarara y'izuba. Twarateguye rero izi nyigisho neza, tuzitegura, turabahereza ivyigwa biri bijanye n'ukungene bo kubaka, ukungene bobungabunga, ukungene bosubiriza icuma kiba capfuye, eka n'ukungene bashobora gutunganiriza umwenegihugu ashatse umuyagankuba, bagiye kuraba ivyo atunze mu nzu n'ivyo akeneye. Ni inyigisho zije rero gufasha igihugu, kuko aba baronse inyigisho n'abenegihugu bagiye gusubira rero mu mirimo ya misi yose bari basanzwe barimwo, ko abafundi basubiye iwabo kugira ngo nyabuna ibyo bazokora babikore bisunga izi nyigisho baronse ngaha hanye mu kigo co kwigisha imyuga Grace. Mu bisanzwe ngaha muri Grace dusanzwe dufise ibintu byinshi dukora. Hari ibyo gufasha urwaruka, cyane cyane abana, nukuvuga abana kugira mu bintu byo kugira amamontage robotique. Hari ibintu dufashanya n'amashure kaminuza canke amashuri yisumbuye, kuko kenshi usanga abantu bitwa yuko bariko bariga amashure y'imyuga, ugasanga bafise ubukene bw'ibikoresho. Twebwe rero nka Grace tumaze kugirana imigenderanire myiza n'ayo mashure, ni ukuvuga hakaba amantuzenya amacontrats ya partenariat, ni ukuvuga twebwe duca tworohereza ayo mashuri kugira ngo abanyeshuri baba biga kuri ayo mashuri bashobore kuronka ntuzenya ivyo bikoresho, cane cane ama ordinateur, kuko turafise n'abandi bantu dukorana bobo baba mu bindi bihugu atari mu Burundi. Uno munsi rero bivanye n'ikigo dusanzwe dufise co kwigisha imyuga urwaruka, cane cane ibintu byo kwinstalla, maintenance, gusuzuma, gukurikirana neza ikintu cyose cyitwa installation ikoresha umuyagankuba mvazuba. Rero ego, bivanye donc turi kumwe na ubushikiranganji buraba ibintu by'amasoko ntanganguvu, turi kumwe na IGEBU, ikigo cy'igihugu kiraba ibintu by'akarere by'ikirere, turi kumwe na ikigo cy'abanyamerika kiraba ibintu by'amasoko by'umuyagankuba mvazuba, twishize hamwe na twebwe Grace kugira ngo twigishe urwaruka, nako si ukubigisha, ahubwo kubakahiriza ubwenge mu byo bari basanzwe bakora, kuko nka bose bari basanzwe ari abafundi mu bintu by'imiyagankuba. Rero ubu twari tumaranye iminsi 4, iminsi 5 nako, two turabakahiriza ubwenge, kuko kenshi wasanga egomeye basanzwe ari abafundi, mugabo ivyo basanzwe bakora ugasanga ata bumenyi bukwiye babifisemwo, ugasanga hari ibintu bavuze yuko binstalle, mugabo ugaca usanga uko vyategerezwa kuguma bikora si uko vyabandanije, kuko harabayemwo akaherere gato. Rero muri iyo ntumbero rero niyo turiko turabakahiriza ubwenge, tubereka neza ukuntu bashobora kuvyinstalla bikarama kandi bikagira n'umutekano. Uno munsi mvuye ngaha hari ikintu nongeye kunguka, kuko ubwa mbere bivanye n'ubumenyi ubwa mbere twari dufise, ubunye hari icongeye, kubera yuko hariho nk'abantu aho tubaye ibyo by'amapanneaux solaires mu kuvyinstalla bapfa kuvyinstalla uko babonye, hariho ibyo batakurikiza. Mugabo kubera ubumenyi twarose hano hantu, hari icyo twungutse, ni ukuvuga ngo tuzobikora twisunze ibyo twize n'ukuntu urutonde nyene dushobora kubikoresha. Bivanye n'ibyo umuntu nyine aba akeneye nko gukoresha mu nzu yiwe. Ego. Igihugu cy'u Burundi kirafise umugambi witwa Nyakiriza, kandi n'ibindi bihugu bifashanya n'igihugu cacu hari umugambi, uyundi mugambi witwa Umuco w'Iterambere. Iyo migambi yose ko ari ibiri ikoresha umuyagankuba mvazuba. Rero uravye ukuntu umurindi wo gukoresha uwo muyaga mvazuba uriko urafata mw'isi nzima, natwe Abarundi ntitwosigara inyuma. Ni naco gituma tuguma dutanga ayo ma formations. Rero kugira mubaze muti tuzobaherekeza gute, ubu twagize aba anyi intara zose z'igihugu zaserukiwe umuntu umwe umwe. Ni ukuvuga uwo muntu umwe mu ntara nawe azoca afasha mu kwigisha bo muri komine, abo muri komine nabo bazofashe kwigisha abo ku ma zones, gushika ku mitumba. Rero mu gihe atazoba ariko araforoma, atanga izo nyigisho ku bandi yasize mu ntara, ni ukuvuga ko asanzwe ari n'umufundi, azobandanya akora akazi yari asanzwe akora. Mugabo rero iciza akabirya nuko amazina yabo, uko tubaforoma nuko dufata amazina yabo nuko tuyagumya, kuko abafundi baguma baronderwa. Mu gihe abafundi bazoba baronderwa cane cane, ugasanga bakeneye nko ikintu kigiye kuzokoreka mu ntara, tuvuge ya Gitega, kuvuga twe tuzoba dufiseyo abafundi kandi babizigirwa, tuca tubahamagara kugira ngo baze bakore ako kazi.